La permanencia de Henry Martin con las Águilas del América sigue en duda, ya que de acuerdo con información del diario Record, el representante del atacante mexicano está presionando, se está moviendo para exigir más dinero para su cliente y ahí es donde se están trabando un poco las negociaciones con el conjunto de Cuapa. En dado caso que el América no esté dispuesto a igualar las pretensiones que tiene el representante de Henry Martin, ya hay equipos en Arabia Saudí y equipos en la Major League Soccer que estarían sumamente interesados en el futbolista nacido en Yucatán. ¿Tú crees que el América debe desvivirse por renovarlo o la posición de Henry Martin les parece hasta cierto punto mejorable?